adlaw, mga madi. So, yana nga adlaw, mga mads, ipapakita ko, mga madi, an mga kaganapan namon kakulop ha Tropics MacArthur Park, mga madi, na kun diin, mga mads, umattend kami hin event han PhilHealth Yakap Caravan, mga madi. So, ipapasilip ko, mga madi, an bug-os nga panhitabo. So, 5 minutes in, mga madi, di ko kaya ig-voice over. So, pamati na la kamo. Ate Dia. Hello. Hi, Mana. Ma'am Joyce. Hello, Madi. So, ay, mga madi, utod-uturon ko na la, mga madi, it akon pag-voice over para malaman niyo, mga madi, kun ano it context hini nga akon vlog yana nga adlaw, mga madi. So, yana, tikadto kami, mga madi, ha luyo hiton Tropics, mga madi, kay adto, mga madi, iton event. So, in dinhi nga part, mga madi, ada kami hin kanya-kanya ha amon vlog, mga madi, nakakatawa. Gabi na la ko nag-heels, sa bubulo na ko kitaon. So, kung mapapansin niyo, mga madi, damo it akon upod nga mga vlogger, mga madi, from Tacloban, Burauen, and Tanauan, mga madi, kay an gin-invite, mga madi, an mga entertainer, mga vlogger, makeup artist, ngan mga DJ, mga madi, ha mga radyo. Good morning, ma'am. Ayan, hello, pasabog naman. So, dinhi nga part, mga madi, medyo naawod ako, mga madi, kay pagsulod ko, nag-video-video ak, mga madi. Tapos, ngadi ngay-an nakluyo, damo-damo ngay-an an tawo, mga madi, kay nakadi, mga madi, an Happy Doc staff. Shout out, Happy Doc! Ay, wala daw mga tao. Hello, madi. Damo ngay-an tao. Sige, nag-video ngadi, damo ngay-an tao. Hi, Jackie. Sir Joel. So, dinhi nga part liwat, mga madi, ada kay syempre mag-a-attendance kami, mga madi. Ngan it amon attendance, gagamiton liwat, mga madi, para hiton raffle niyan. May recitation kami. Thank you. Ngan adi na, mga madi, after namon mag-attendance, syempre, mga madi, magsasaragpit la kami, mga madi, panlingkod para kun manlamon na kami niyan, ada kay baga kami la makita it amon timo. Leyte. And we are gathered here today to our first ever Yakap Caravan for entertainers. Come on, everybody. Let's a round of applause. Sa malakas na palakpakan! Taray energy. So, ayan, mga madi, adi na it context tak vlog kakulop. So, an PhilHealth Yakap Caravan event is nag-conduct hin check-up, laboratory test, and X-ray para han mga entertainers, vloggers, makeup artist, ngan DJ hin libre. As in, waray bayad basta member ka, mga madi, ha PhilHealth Yakap. Maupay na la, mga madi, nga may-ada sugad hini kay at least libre na it laboratory test ngan para masabtan naton kun ano it at inaabat ha lawas. Kay syempre, ha adlaw-adlaw nga amon binubuhat sugad hiton pag-aayad hin content ngan busy ha trabaho, diri na kita maaram nga may-ada na ngay-an kita sakit ha lawas, buyag. Sanglit maupay na la, mga madi, nga may-ada Yakap kay libre tanan, waray kababayaran, ultimo medisina. Ayan. So, ngan adi gihapon kami para at least mabaroan pa namon kun ano it mga benepisyo hiton PhilHealth Yakap Caravan. Kakarawan mo lang. Ma'am, ano ba yung masasabi? So, dinhi liwat nga part, mga madi, syempre, mapakilala kami, mga madi, ngan maghahatag kami, mga madi, amon expectation ngan motto in life. Hello, my name is Shan Mendoza po, also known as Manikaya on social media. So, my expectation about PhilHealth is to gain knowledge ngan, syempre, damo it pagkaon. Tas it ak motto, mientras buhi, paningkamot, kay as a breadwinner, kinahanglan naton maka-income para may paralit bugas. Yun lang. Yes! May dako, Ma'am Joyce. Ngan, dinhi liwat nga part, mga madi, first time ko magdaog, mga madi, ha akon bug-os kinabuhi nga anuwang. Just please state your name and your expectation and motto in life. Ikot, Sir Denver. Ay, Shan Mendoza. Diri na ak, mga madi, maasa hini nga raffle kay bisan, mga madi, naeskwela pa la ak, mga madi, elementary to high school, di talaga ak, mga madi, swerte hin raffle nga manunulay. Kala mo ikaw? Kala ko ako. Jomis. Sino yun? Akala ko sa akin yun kasi Gomez. Makaralas. Sample. Nakakalas ako. Charas. Sana all. Sir Luis Asabi. Ate, ikaw na ito, tapos ibutang ate. Pagkabuhi anay. Diri na para dito. Ah, okay. Thanks. Wow, naghandom talaga yan. Naghandom talaga yan. Thank you, ate. Okay na siya. Ngan adi na mga madi, an akon ginsisiring nga expectation before ko madi. Ada kay labot la hit may mababaroan kita about PhilHealth Yakap. Syempre, mga madi, damo gihap it food, asya it pinaka-exciting part, an panlamon nga anuwang. Yeah. And makita daw? Hello, Madi. Oh, naghatag award. Thank you, everyone. Sir Chad, may winner po ba? You're a great singer! Wala pa, wala pa. Tayo ay magpakupula. Ano ba? Everybody! Everybody! Hindi daw sila prepared. Congratulations to Harry Katigbian Vines Vlog. PhilHealth, Tacloban Local Health Insurance Office for his closing message.